Tus kws tab tom zov ntawm lub tog no yog peb tus yawm yij tus nas yau na, peb tus muam tseem nyob nws cia li mus coj ib tug nas yau li no lug lawm na. Ces hmo no nws kuj hu sawv daws mus noj ces kuv kuj tawm tsis tau pum rau nas yau ces kuj mus saib ib zaug saib. Tab sis mas tus nas yau no nws tawv tshaj plaws li os, kuv nug has tas saib nws puas yeem rov qab mas nws has tas nws tsis yeem li, caj tuag los nws twb lug lawm nws yuav yuav xwb. Yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, peb cov nam txiv ua neej nyob tsis tsim nyog kiag li os. Yus khwv khwv los kuj luag muaj peev xwm coj kiag ib tug lus sawv kiag ntawm yus lub sub ntag lawm. Kuv saib mas txaus tu siab tshaj plaws li. Nws ib tug tseem hluas heev os, tab sis paub xyov yog li lub sij hawm li cas nws ho muaj peev xwm lus sawv kiag ntawm kuv tus muam lub sub ntag. Nws has tas nws twb lug lawm ces nws yuav yuav li xwb, nws tsis rov li. No mas yog txaus hlub tshaj li os, tsis paub hais lus tiag li os na. Kuv tus muam ces yog tus zaum tim no na, tus kws tab tom khawm vas hauv caug tim ko. Tus ntawm no ces tus hneev lub tsho dawb tus tes no ces nws yog tus nam yau. Ces tim no ces yog tus yawm yij hab tus nam yau na, zaum tim pawg nplej ntawd. Tus yawm yij mas tsis paub xyov yog li cas, tub los muaj ntxhais los muaj txaus rau nws, tab nws ho tseem muaj peev xwm mus coj ib tug lus sawv kiag ntawm peb tus muam lub sub ntag. Kev ua neej paub hnub no tsis paub tag kis ces yog zoo li no puas. Yus khwv khwv npaum twg khwv khwv los kuj luag muaj peev xwm coj kiag ib tug lus. Yog has tas mej cov kws tseem ntshaw nas yau los yog li cas no ces mej tsuas nrug saib taus na, soj qeeb saib taus saib ob tug lub neej mus li cas. Kuv tsis paub has lus twg li os, ua neej nyob sim neej poj niam kuj muaj tus zoo tus phem, tsis yog kuv yuav thuam tag. Tab sis peb pab yim ua neej nyob peb yuav tau ib tug lus lawm yuav tsum hlub na. Tsis hlub coj lus yug luag lus yug me tub me nyuam laug taag, ces yus tsis hlub luag ces ua rau lub neej kev tu saib tej me tub me nyuam tsis muaj nam tsis muaj txiv. Tus yawm yij niag nuav nws tab tom lug thov tus muam es nws yuav yuav ob tug huam. Nej txhua leej txhua tus nyob soj qeeb noog tau saib, yog tas ua nam txiv nyob, nyob ob leeg puas nyob tau ua ke os? Txuj kev kws nyob ua ke ob leeg no xyov puas zoo hab puas nyob tau na. Yog tas tus txiv coj tau zoo no kuj nyob tau. Saib tus nam yau mas muaj pluj kawg li. Peb tuaj tab peb tsis xav has nws ib lus li mas nws tsis paub ntshai li os na. Ib tug nam yau muaj peev xwm lug ua luag nam yau mas khov tshaj plaws. Nws ua txuj nim lam lug sawv thov ntawm nam yau no tab nws twb tsis has ib lus. Tej me tub me nyuam tej kwv sawv daws quaj zom zaws tab nws twb tsis has ib lus. Nws ua txuj tas nws lug thov no li ntawd xwb. Ua txuj ua deb li lug thov li no ces tsis tas thov lawm os, qhov thov no ces ntshai nws puav leej tib nam luj tawm xwb. Tab nam luj hlub hlub nws cov nyuam, nws tsis has ib lus li cas tsis paub has li. Tus nam luj ces yog kiag peb tus muam na. Ho tus nam yau no ces nws kuj nyob rau Esuv na. Mej soj qeeb saib tau saib nws twb tsis tau tes hauj lwm tsis tau tav os, cas puab tseem ua ib ob hnub saib li cas no ces kuv mam coj mej rov qab mus saib dua. Ob tus nyaab kwv mas quaj quaj tsis taug li os puab, tsis paub has lus twg li. Tab sis mas nws ua tawv tshaj plaws, coj tuag nws yuav ob tug huam. Nws tus nam yau mas khawm rau nws li nuav. Ua nam yau mas muaj peev xwm kawg, muaj peev xwm lug ua luag nam yau mas muaj peev xwm kawg li os na. Tiam sis mas nws twb tsis paub tas nws lub neej xyov yuav mus tau txuj twg. Tus nam yau no nws twb muaj ob tug me nyuam lawm os, nws nrauj txiv na. Nws nrauj txiv, nws yuav lug rov qab lug yuav rau tus yawm yij ntawm no no. Tej zaum kuj nyob deb deb hab twb yog tim tus yawm yij no nws nrhav tau tus nam yau no hab nws haj li caum lug na. Cov txiv tsev mej ceev faj tau, mej txhob ntshaw ntshaw nam yau. Ib tsam mej mus nkig ib ntsis ces zoo li nuav lawm mej yuav leej na. Tab sis thaum mej ntshaw txaus lawm lawv li nuav los mej haj yam zoo sab. Yus ib tug yus twb koob tsis tau tej me tub me nyuam, yus tus nam hlub yus tseem mus yuav ob tug li nuav, xyov puas koob tau puab. Ntawm ua nam txiv nyob mas tu sab tshaj plaws, txhua tus txiv neej yog poj niam yus. Tab sis thaum kawg poj niam yog tus swb tag nrho. Coj mej lug saib li no, saib thaum kawg muaj li cas.